Hai, selamat datang di channel aku. Video kali ini aku mau berbagi resep cara membuat sirup obat batuk secara alami. Resep ini sudah saya buktikan sendiri khasiatnya. Selain melegakan tenggorokan, resep ini juga bisa menghilangkan sesak napas pada saat kita menderita batuk. Resep ini juga dapat digunakan untuk orang yang menderita asma loh. Tonton videonya, klik subscribe dan tombol loncengnya ya. Kalau kalian suka videonya, klik like dan share videonya agar dapat bermanfaat untuk orang lain. Kan satu buah rimpang jahe ukuran besar. Kemudian, siapkan secukupnya gula aren yang sudah diserut atau yang sudah diiris-iris agar ketika dimasak akan mudah larut. Cara membuatnya, ambil jahe yang sudah kita sediakan tadi, lalu kupas kulitnya hingga bersih. Jahe yang sudah dikupas tadi, lalu kamu cuci bersih, kemudian parut hingga halus. Sebagai informasi buat kamu, selain obat untuk batuk, manfaat jahe bukan hanya dapat menghangatkan tubuh saja loh. Jahe juga bermanfaat untuk mengatasi masalah pencernaan, mengurangi mual, mengurangi rasa sakit, melindungi kamu dari kanker, dan anti peradangan. Setelah halus, peras parutan jahe tadi hingga mengeluarkan air. Tampung air jahe menggunakan gelas. Lakukan hingga semua parutan jahe habis. Setelah selesai, kamu dapat menyaringnya kembali agar mendapatkan air jahe yang bersih dari ampas. Setelah itu, tuang air jahe ke dalam panci, kemudian tambahkan gula aren yang sudah diserut atau yang sudah diiris-iris tadi. Masak di kompor dengan api yang kecil, kemudian diaduk-aduk ya. Aduk sampai gula arennya larut ya. Aduk terus hingga air jahe mengental. Kalau sudah mengental seperti ini, artinya sirup obat batuk sudah siap untuk digunakan.
Diamkan sebentar hingga hangat. Jika sudah hangat, kamu bisa meminumnya 1 sendok untuk sekali minum. Konsumsi sirup ini 2 kali sehari ya, pagi dan malam. Semoga batuk yang kamu derita lekas sembuh ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa.